Chalo, shuru karo. Lasi pini abangke lapulo jo, penang an arji keding aphi puthot neli ako chevangthu-etlo. Kevang longledet athe ke thangta ave, sitame vangvedetlo. Dei, lasi ne DSLR akimi chenam-etlo. Nangtum theklonglo ke. Pini video abangke langmechet asonlo. Let's come to the point. Pini video abangke lapulo, YouTube along non akimi update kevang do. Nangtum chini ma chinine ma? Ne nangthanpo, chinine lang pulo tangte. Halabangso update ke lalo, non pen ke YouTube along monetize ji aphan 1000 subscriber plengteng ai ta nangnelo. Lapen watch time abang ta 4000 hours plengple ta choklo. Lalo, pini chethan nangpo. Jongsi 1000 subscriber lapen 4000 watch hour pleng nangnelo pulo tangte ko-anlo kenangji? Lalo hedi, that's the question. YouTube along monetize ji aphan pulo tangte 1000 subscriber lapen 4000 watch hour nangvekji. Sitame non pen ke nangnelo. 500 subscriber vet pen sitame monetize longpo. Hala 500 subscribers abangke short video to channel sita long video channel aphan sitame akenangsot. Aphrang le hala monetize ji aphan pulo tangte 1000 subscriber nangji pu asonlo. Non abangke 500 anta melo. Non ke aphrang ason 1000 subscriber lapen 4000 watch hour lengle pulo tangte monetize longle pu ason kalilo. 500 subscriber lenglo pulo tangte nangli channel abang monetize longpo. 500 subscriber lenglo pulo tangte nangli channel a-watch page ad abang enable longpo. Short feed ads ta longpo, membership ta longpo, shopping ta longpo, super thanks ta longpo. Lahai kadokave features an sitame enable longlappo. Lasi watch page ad le enable longlo pulo tangte mesen alamlo. Athe itum andet along jongsi Karbi alam pensi video kaselam pulo tangte Karbi atum ansi langchotji. Lasi membership tangho, super thanks tangho pu abangke maduta long abang avelang bon. Mate lahaihui along pen abangke revenue long abang avelang. Lasi hula he alam abang mo aphi chethan nangthunang. Jongsi akenangsot do pulote. Non abangke watch paid advertisement. Lake nang channel le jongsi monetize longtanglo pulo tangte advertise vangpo. Laphansi watch page ad pulo. Bangso page ad abang sonthom do. Lake skippable ad, non-skippable ads lapen display ad. Lahaihui along pensi itum a-YouTube earning abang kelongdunlo. Lasi non pen ke 500 subscriber vet penta watch page ad abang enable longpo. Oh, lapulote mepik alamlo di. Sita 500 subscriber pu amat chehok thurar abangke kali. Subscriber ke achitim an komdet aphi sita eson dolang. Hula watch hour puta isi ning kachibi nangji akenangsot dolang. Watch time abangke jongsi short video aphan pulo tangte 3 million views le long anta chok. Mate aphrang ahut abangke 10 million views long nangji pu. Sitame non abangke pakomthu heklo labangke. 10 million pen non ke direct 3 million ansi nangpehirtuklo. Lasi non ke short pen pulo tangte 3 million views le long anta monetize longpo. Kanon to anke. Thalang, thalang, thalang. 3 million sita ningkan isi kali dei. Within 90 days. Lasi labangso alam nephan comment along karju abang do. Jongsi monetization a-duration abang 60 days, 90 days, mate 365 days pulote. Laso a-duration pen pardetlote henolo ma pu. Hala nangkarju abangke Facebook along alam dei. Facebook along non, YouTube along non, isivetlo. Facebook le monetize, YouTube le monetize ta advertisement abangke AdSense atumsi nangloji. Lasi arjunon, lata nangthanpo. YouTube along non, Facebook along subscriber abang pleng undet ba followers abang pleng undetlo. Sita watch time abangke plengdun un-edetlo. 60 days pusita, 90 days angbong pusitame watch time abangke ledun un-edetlo. Sitame lahai ke thang alam ave. Nang ningkan kep le klem, ningkan ingkoi aphi le watch time abang pleng sitame choklo. Sitame nang keklemtang ko-an ma apor kedamtang abangke nang count pipelo. Only pini pen kedamtang 60 days, 90 days ba 365 days angbong ansi count ponchotpo. Watch time ke dei. Oh, new update alam dei ko ho. Nani kathuji lo ma pi manalo alam he ho. Lake watch time non ke aphrang 4000 alar abangke non ke 3000 anta melo. Lake YouTube along alamlo. Subscriber ne ke achitim pakomtangdet ke watch time abang ta achitim pakomdet tame mati. Pakom ke anta latum. Lasi pini a-DSLR pen kesut pon a-video abangke lapu-ansi kangton pon iklo. Lasi chetongbom anang ho.